Aba nibashoboorora ngu obwahati amajaani agu barikushoroma nigaba gatari aha mutindo murungi ahabw'okubura fatalayiza kandi erikugura sente nyamwingi abahingi ei batarikubaasa kwegurira ekirikureetera na fakitori nazo zitaashohoza amajaani agaakubaire nigarugamu sente nyamwingi ez'okubashashura. Amabanja g'abahingi especially itwe nka Igara ameezi ana n'ekicweka agu tutakashashwire ahabw'okugira ngu akatare k'amajaani kakagwa. So ku kaagwa ezi twihireyo zaaba zitakumara byona ebyakozire amajaani ago kuza omu katare. N'ahabw'ekyo abahingi baatwihamu nk'obwesigye, abamwe emitima yaacurama, kyareetera nangwa nakyo amajaani baagahindura obundi baagatwara ahandi. Ekizibu eki twine nk'abahingi, amajaani nituganoga, tuheeza kuganoga twagohereza omu fakitore, fakitore baija bagakiira, bakiheeza kugakiira, ekizibu eki twine munonga n'ekintu ky'okutushashura kubi nk'abahingi. Twine omu majaani, noronda n'omusoremi abura ahabw'okuba nowamutamu tokwenda kumushashura ahabw'okuba toine sente z'okumuheereza. Okisya amajaani aha tibakwenda kukuha sente ngu esente zikagira ki ngu amajaani gakagwa akatare tihaine ahu bariiha esente. So hati itwe amajaani omu kyaro gakuzire gaarenga ahabw'okubura abasoromi Aku tukushoromaho kakye twakasya aha ngu nako tikabweneire ahabw'okuba titwine obu twakariiza hati twaba nitusaba na gavumenti nayo etukwatireho at least kureba ngu naitwe amajaani gaitu gakagaruka aha mutindo obumwe tugaruka naitwe omu katare. Robert Nayebare, ori General Manager wa fakitore egi, Buhweju Factory, yatushoboorora ahabwaki amajaani gagwire ebeeyi kuruga aha muhingi kuza aha fakitore. Eky'okubanza nk'eihanga Amajaani gaitu tugaboneire munonga. Ku garikuza omu katare ak'ensi yoona omuri Mombasa, agaitu nka Uganda oshanga gataboneire munonga. Waagagyeragyeranisa n'aga Kenya hamwe na Rwanda abu turikuba nitukompitinga nabo. Amajaani ago aha rurengo rwa Mombasa nitugaguza omu dollars. So ku orikushanga aga Uganda nigagura obundi doora emwe nainga nayo etahikire, oshanga aga Rwanda ziri doora ishatu, aga Kenya ziri doora ibiri n'ekicweka. Haza itwe hanu omu kugakora omu fakitori egi nana ezindi eziri omu area egi, nituba tukoriise at least doora emwe. Aba nibongyera bagira ngu nangwa oihireho okugwa ebeeyi na n'abahingisa ba gavumenti b'amagomborora nabo tibakukora murimo gwabo. Eki nkureeba kikwataine n'amajaani, itwe nk'abahingi twine obuzibu bwingi munonga. Eky'okubanza, amajaani oku ohinga amajaani tufuna abahingisa, abahingisa bakabura. Eki twine itwe nk'abakozi tukakora baagira ngu tusevinge omu sikiimu welfare scheme, twasevinga, sevingi zaitu tibazituheereza baazeyambisa. Ahi ndikugambira nyowe nk'omukozi w'eigara bakaba nibandagurira omu irwariro Komboona aho. Esaaha egi nindwara, nyeraguriza, ndaguriza abaana bangye, claim zaawe ezi waakora kugaruza tibakwenda kuzitugaruza. Abahingi baagaruka baatworeka oku ekizibu ky'entambura nakyo kireeteire amajaani gaasharuka za kiro ahabw'okukyerererwa omu muhanda. Abahingi b'amajaani ahabw'obutasharuurwa baatworeka ngu na gamwe amajaani gakuriire omu misiri gaabura kishoromwa ahabw'okubura ah'okugata. Amakuru aga gaashakwa Olivia Nasaasira omuri Bushenyi.